Paya, guys. Paya. Ini sè andi' Puncak Ratu, guys. Dhuhur. Èpor-por, por. Pas ngadhing nongko' rowa. Hah? Bahaya, na'. Nongko' sapè terakhir kalèlè dâ' bânnya'na abit potong kabbhi. Ango'an è bâbâ, Bron. Tèmbhâng ngangghuy lama'. Hari ini ser-neser. Dimman, Yud? Dua, tello, empa'. Hari ini terong bânnya' è bârâ', guys. Ndak tahu besok jhâjâ bârâ' apa jhâjâ dimma. Terong è bârâ' kabbhi full. Hari ini burung ke sono, guys. Karena takut capek, ternyata jauh, guys. Korang, ghi. Tako' kok, guys. Lèrèk ro, tako' paha bonjong. Hah? Aro. Sè ma' menyemma' tako', paha bonjol manèn. Nah, potong mongkonan jiyâ. Rajâ padâ bâgâdâ isbâi. Sè celleng talè'è. Adhu, dhu. Buh, jhâ'-ghâjâ'. Adhu. Hari ini pokok tanggal 1 Agustus, tanggal 2 Agustus, Mas Budi diangkat, guys. Ini Kak Baram. Nikah. Ki mon pas torot tè' yobbhâr, guys, ya. Arapa? Wah, pakalaan Imron, bân, Id. Hah? Pakalaan Imron. Na' buah kadâ'. Boh. Palang, Bos. Ngopo majelis apa majelis? Majelis apa? Apa rèng entar majelis, ya? Coba kalau omsin dulu majelis, ya. Bah. Iya. Omsin bara' lah. Palang. Na' buah kadâ'. Tako', Id. Hah? Tako'. Mara bangunaghi duwâ' daun pas live streaming. Kok ser tako', jreng? Tako' rèya. Oh, lakè' lo kok orèng binè'. Mon Yudi kok partajâ. Partajâ kok, ta' bânnya' anu. Wa' Edi kok ghun anu, ghun dâ' remma ya. Ya. Cè' kembhângan. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Karapan Sapi Madura. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.